أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign, ser frer, ser, parmi bann regleman ki enn personn, kan nou dir enn personn isi, nou pe refer a li antan ki enn mousalli. Enn mousalli, se enn kikenn ki fer swalat, e sa li vinn an de, li kapav enn imam oubien li kapav enn ma'moum. Enn imam, selwi ki pou prezid swalat, namaz la, ek enn ma'moum, se bann ki alaryer de li. Letou ansam, nou apel zot enn mousalli. Ou demin, mo kapav enn imam pou momem, vedir kan mo pe fer mo swalat, mo namaz individielman. Mo bann sounna kan mo fer. Mwa, antan ki enn fi, antan ki enn madam, kan mo fer namaz dan lakaz, mwa, mo imam. Mo pena imam la, mwa. Donk, sa bann regleman la, ser frer, ser, parmi bann aspe ki enn personn ki pe al debout devan Allah, li rapel limem, se niyat. Se niyat. Alhamdulillah, nou abitie tande niyat, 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 me selman, an relasion avek nou swalat, nou koumanse par nou dir, ser frer, ser, ki vedir niyat. Deziem, kot so plas ete. E trwaziem, ki relasion li ena avek nou namaz. Kouma nou kadre nou lintansion, nou niyat avek nou namaz. Apartir de la, nou koumanse, ser frer, ser, an-niyya, se samem ki nou tann dir lintansion. Lintansion se kwa? Se sa kiksoz ki vini, li frap enn personn pou li swa fer, swa pa fer enn kiksoz. Me selman, nou bizin konpran par lord Allah ki vedir lintansion. Bliye li pou namaz enn moman. Pran li dan tou sa ki apel aksion. Ki vedir lintansion? Lintansion, ser frer, ser, li pena nanye a fer avek kiksoz mondenn. Dan din Islam, kan nou dir lintansion enn personn lor enn ibada, se eski li pe fer sa aksion la pou Allah oubien pou enn lot apar Allah. Enn pwin se tou, size close. Sa ki apel lintansion. Ser frer, ser, se enn pwin ki individielman lor sakenn parmi nou. Mwa ki bizin konn kontrol mo lintansion, kan mo pe vinn asiz la, eski mo pe fer sa lakoz dimoun pe ekout mwa oubien mo pe fer sa lakoz Allah? Mwa ki bizin konn kontrol mwa, kan mo pe vinn masjid, mo pe vinn Esha, apre Esha mo pou asize, mo pou ekoute azordi. Kifer mo pe asize? Lakoz personn pa la lakaz, zot tou inn sorti, mo pou tousel? Lakoz pena nanye pou fer azordi? Oubien non, o Allah, mo anvi aprann konsernan to din. Sa lintansion. Mo pe asize lakaz, enn moman done, enn aksion de deklansman, mo'nn vinn dan masjid. Kifer? Be mo'nn tann azan. Lakoz azan to'nn vini, oubien lakoz Allah? Ser frer, ser, pa pran li zis konsernan swalat namaz. Pran li dan tou nou ibada. Lintansion se kwa? Eski mo pe fer li lakoz Allah oubien pou enn lot apart Allah? Samem tou. Se sa ki pou vinn dan mo balans de bonn aksion zour Qiyama. Sa aksion ki mo'nn fer lakoz Allah. Se de la ki mo al konpran, parski si demin ou trouv enn frer vini dir pou ena enn kozri lor lintansion, be ena li ek limem. An 2017 pou al koz lor lintansion, hein, ou kone tou sa problem ki ena deor la, tou. Ser frer, ser, mo ankor pe lir Koran lakoz nou dan lemwa Ramadan. Mo pa pe lir Koran lakoz Allah. Kan mo lir Koran lakoz lemwa Ramadan, kan Ramadan ale, ki ariv mo lektir Koran? Li al ansam. Me si mo ti pe lir Koran dan Ramadan lakoz Allah, Ramadan ale, mo lektir pou reste, wi, non? Parski sa mo ti pe fer lakoz Allah sa. Nou trouv li sinp, zame ti sinp, ser frer. Lintansion de enn personn, se sa ki determinn so dounia, so axirat. Eski to pe fer sa lakoz Allah? Enn pwin, se tou. Bazan lor lintansion enn dimoun, ser frer, ser, li kapav gagn pese aksion ki li pa'nn fer. Zis lor so lintansion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koze avek so bann konpagnon, enn personn pase, sa dimoun la, li koni ki tou so bann mwayin haram. Enn parmi inn dir, si selman mo ti dan so plas, vedir ena boukou kas. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn vire get li, dir li, "Anta wa huwa fil ithmi sawa." Twa ek li, konsernan pese la, zot parey aster. Li, omwin, li gagn kas la. Twa avek li aster parey, parski to lintansion ti kwa? Pou to vinn parey kouma li. To vinn parey aster. Nou trouv li sinp, nou. Dimans, mo aste lagazet, letan mo get anba dan premie paz agos, enn sel gagnan jackpot 85 milion roupi. Ta, si mo ti dan so plas sa, ki mo'nn al dir? Ou kone ki mo'nn dir la? Si mo ti dan so plas, mo gagn 85 milion pese lor mo kont san ki mo tous 1 roupi. Sa ki apel lintansion, ser frer. Rekadre mwa aster. Reget mo aksion, lakoz kisannla mo pe fer? Eski se lakoz twa, o Allah, oubien lakoz nou pran li? Tourne, mwa mem imam, taler bann la pa trouv mwa fadial, zot fer remark. Tourne, mwa mem prezidan, mwa mem moutawali, mwa mem ki donn azan. Mo pa al namaz, bann la ki pou dir, "Oh, lakoz sa to pe al namaz? Lakoz sa?" Azordi, kan nou dir lintansion, ser frer, ser, malerezman, demin ou trouv li pe debout devan senator. Pa ziz mwa, ou pa konn mo lintansion. Vreman, nou pa konn to lintansion, pa pe ziz twa la. Me selman, inn trouv twa devan senator, ki pou dir? Inn trouv twa devan Kaaba? Bizin dir inn trouv twa devan senator. Ki to'nn al fer sa ant twa ek Allah? Me mo dir mo'nn trouv twa devan senator, mo pa'nn koz manti. Non, to pa kone ki lintansion mo'nn al laba. Vreman, mo pa kone e zame si mo pou kone, parski se zis Allah ki konn lintansion. Or donk, sa dimoun la, nou dimann li aster, eski to'nn al laba lakoz Allah? Parski sa ki apel lintansion dan din. Lintansion dan din Islam, se kwa, ser frer, ser? Eski sa aksion la, mo pe fer li lakoz Allah oubien pou enn lot lakoz Allah? Samem tou. Lintansion, li pa vinn, "Ayo, to pe get mwa, to pa konn mwa." Sannla pa lintansion sa. Tou aksion ki to, gramatin mo leve, mo pe al travay. Avek ki lintansion? Si mo pe ale kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe koz avek so bann konpagnon, zot trouv enn dimoun pe fer boukou zefor dan so travay. Zot dir, "Ya Rasoulallah, si li ti fer sa kantite zefor la dan semin Allah." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam get zot, dir zot, si li pe fer sa kantite zefor la dan so travay, lakoz li ena enn mama, papa pou li sibvenir zot, li dan semin Allah. Si li pe fer sa kantite zefor la, lakoz li ena bann zanfan sou so responsabilite, li dan semin Allah. Si li pe fer sa kantite zefor la pou sibvenir so bann prop bezwin, li pa bizin al demann personn, li dan semin Allah. Me si li pe fer tousala pou li met konpetision dan dounia avek lezot, fahuwa fi sabili shaytan. La li dan semin shaytan. Vedir kan mo pe travay, inshallah, sa lafin di mwa la, kouma mo gagn kas la, mo sanz tou, mo montre li. Sa enn mwa la, to travay dan semin shaytan alor. To lintansion pa bon, to pe travay. Si mo lintansion pe travay, inshallah, mo pou ramas mo ti kas, parski mo finn donn mo nom pou mo al fer Hajj. Get mo lintansion kouma sanz tou, ser frer. Donk, kan nou koz lintansion, se kwa? Se ki sa aksion ki mo'nn fer la, eski mo pou trouv li dan balans de bonn aksion zour Qiyama oubien non? Li vinn pli grav kan il s'agit de mo ibadat aster. Kan il s'agit de mo ibadat, si mo pa pe res li kanaliz momem, met mwa lor rel, ki sa ibadat la, to bizin fer sa lakoz Allah, pa lakoz personn. Rapel momem a sak fwa, dan namaz, avan, apre, dan Ramadan, avan, apre, dan mo lektir Koran, avan, apre, mo pe fer sa lakoz Allah, mem personn pa kone, pa enn problem. Enn fwa, ser frer, ser, kouma nou pe pran li koumsa, donk nou repran nou swalat aster, repran nou namaz. Retourn dan lesize. Vedir kan nou pe koz lintansion, regete kifer mo'nn fer Isha la. Eski lakoz azan inn done? Eski lakoz, on dirait, zordi Jouma? Konbien dimoun fer namaz, fer Isha lakoz vandredi? Donk demin Fajar ki ou atann li pou fer? Li sinp la. Parski so lintansion de so bann aksion dan lot fason. Me si mo pe fer sa, Allah inn fer sa obligatwar lor mwa, mo oblize fer li. Li pou kone demin Fajar, li bizin leve 4 er edmi, wi, non? Deziem kitsoz, ser frer, ser, kot so plas ete. So plas, ser frer, ser, se dan leker enn dimoun. Se dan leker, dan leker. Vedir la, kouma mo pe retourn lakaz, mo get ler, mo dir, bon, pa fer gran kitsoz, al fer enn dite, mo al dormi, demin Fajar. Mwa pe koze la, on dirait andan mwa sa travay la. Demin Fajar. Vedir mo'nn fini fer lintansion pou demin Fajar. Pa bizin koze nanye la. Se sa premie deklik ki vinn dan leker enn dimoun pou pous li pou li fer enn aksion la. Ser frer, ser, dan din Islam, se nou leker ki vinn avan nou lespri. Pou enn filozof, se so lespri ki vinn avan so leker. Li, li bizin konpran tou kitsoz avan. Me enn selwi ki ena iman, lefe ki ena krwayans la, kanmem so lespri pa konpran, pa enn problem. Donk, lefe ki mo leker kre sa deklik la, apartir de la, ser frer, ser, ki ariv mwa, apartir de la, mo kontign laksion. Kot li vini dan leker, e non pa dan labous. Pa dan labous. E non pa mo ena pou debout pou dir, "Allahumma inni nawaytu an usalli salatul Isha arba'a raka'atin." Wala, mo pe fer lintansion pou fer namaz Isha kat rakat. Non, frer, pena sa. Zame mem Leprofet inn fer sa. San konte bann sahaba, nou, eski nou ena pou dir Allah ki nou pe fer? Nou'nn fer wazou, nou pe vini, "O Allah, mo pe al dan to lakaz pou fer twa plezir, pou fer sa namaz la, mo pe debout deryer imam. Aster mo pe al dir dimoun, mo pe al dir Allah ki mo pe fer." Non. Me selman enn kikenn kapav poz nou kestion, be kifer kan nou al fer Hajj, nou dir, "Labbayk Allahumma hajjan, mo prezan, o Allah, pou enn Hajj"? Kifer kan mo al fer Oumra, mo dir, "Labbayk Allahumma hajjan, mo prezan, o Allah, pou enn Hajj"? Be kifer mo bizin dir alor? De la nou dir sa frer la, de la nou dir sa ser la, pa sa ki ou lintansion. Ou lintansion pou al fer Oumra, Hajj, se depi sa premie zour ki ou koumans ramas ou ti kas la. Sa ou lintansion. Sa kas la pa tous li, mo pe met enn sit, enn zour. Sa ou lintansion. Ou finn fer lintansion la pou ale, wi, non? Be kifer mo bizin dir labbayk Allah? Sa li parey koumadir kan ou rant dan namaz, Allahu Akbar. Ou oblize fer premie takbir, wi, non? Oubien ou nek rant dan masjid, Subhanak Allahumma. Non, mo oblize fer takbir. Kan nou dir labbaik Allahumma hajjan, li koumadir premie takbir dan namaz sa. Se apartir de la ki ibadat la koumanse. Me mo lintansion sete kan? Depi mo'nn al donn mo nom dan ICC. Depi mo'nn koumans met sit pou mo al fer hajj. Depi mo'nn koumans ramas mo ti kas, sa sete mo lintansion pou mo al fer oumra, pou mo al fer hajj. Kifer to pe al fer li alor? Lakoz Allah, to lintansion bon alor. Kifer to pe al fer li? E to lekol, zot tou kot mo'nn fini fer hajj la, mo tousel pankor fer. Pa ale alor. Pa ale. Pa ale, pa ale avek sa lintansion la. Kan zot tou kot twa inn ale, to bizin al fer hajj, be pa lakoz sa ki al fer hajj. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Fer hajj, fer oumra pou kisannla? Pou Allah. Pa lakoz zot tou kot twa inn fini ale. Trwaziem, ser frer, ser, ki relasion li vini ek nou namaz aster? Premie, par lord Allah, nou konpran, vedir nou bizin rapel noumem, sa namaz la, mo pe al fer lakoz Allah. Deziem, mo kone mo pena pou koze dan mo leker sa. Trwaziem, ser frer, ser, met de dimoun debout devan sa laport la, la. Zot pe rant dan masjid. Zot pe rant dan masjid. Toulede pe rant mem ler. Me selman, ou trouv toulede debout lor saf, mem pa koste, Allahu Akbar. Ou trouv toulede fer namaz la ou. Me selman li posib ki enn la pe fer enn namaz obligatwar ek enn la pe fer enn sunna oubien enn nafil. Ou pa pou kone ou. Enn, toulede inn rant ansam, inn vinn lor mem motosiklet. Zot inn poz zot elmet, toulede inn fer wazou ansam, pe vini rant dan masjid, enn la pran enn kwin, lot la pran de kwin, Allahu Akbar, nou pe asize, nou pe gete, toulede fer de rakat, selman toulede inn fer parey sa. Pa neseser. Parski toulede bazan lor lintansion ki zot inn debout. Lor la ki zot gagn zot rekonpans, sa ki determinn namaz la. Donk, kan nou koz lintansion dan namaz, ser frer, ser, enn, alhamdulillah, labaz, se konsernan eski pou fer Allah plezir oubien non. Deziem, li trouv dan nou leker, sa an zeneral dan tou ibadat. Non, nou vinn dan nou size aster, konsernan namaz. Bazan lor ki lintansion ou pe debout, pou ki namaz ou pe al fer, ant ou ek Allah sa. Parski sa, ser frer, ser, li pou diferan pou enn imam, enn ma'moum. Li pou diferan pou enn dimoun, li kapav akote ar mwa. Li pe fer enn namaz avek enn lot lintansion, mwa akote ar li, mo pe fer namaz avek enn lot lintansion. Ant mwa ek Allah sa. Pou nou konpran li, ser frer, ser, get hadith Jabir radiyallahu anhu. Li dir, أن معاذ بن جبل رضي الله عنه كان يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم يرجع فيؤم قومه. Li dir Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu ti pe fer swalat avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Answit, li ti pe retourne e li ti pe al fer imam pou so tribi. Aret an plas. Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu ki ti pe fer, ser frer, ser? Li vini Esha dan Masjid Nabawi, li fer namaz deryer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Normal, sa ki pou rat sa lokazion la. Ou imam se Leprofet. Etan done ki so tribi dan enn distans, li fini fer Esha la. Etan done ki li enn sahaba parey kouma bann lezot, me selman li ena bann fadl, bann faver, ki li memoriz Koran, et cetera. Donk, se limem ki fer imam kot li, bann la atann li retourne pou fer Esha. Pourtan, li fini fer Esha laba, wi, non? Li fini fer Esha. Letan li rantre aster, Allahu Akbar, li fini fer Esha, wi, non? Me selman avek ki lintansion li debout la? Enn sunna mo pe fer. E so bann alaryer, vedir so bann ma'moum, so bann musalli, avek ki lintansion zot pe debout zot? Tou pe debout avek obligatwar. Namaz la konte pou zot tou, wi, non? Get lintansion enn dimoun, se kwa, ser frer? Imam so lintansion pa parey kouma selwi ki alaryer, me zot tou zot namaz konte. Zot tou zot namaz konte. Eski linvers posib? Nou res an premie la avan enn ti moman. Nou konpran li bien par lord Allah. Vedir Muaz ibn Jabal, li fini fer namaz la li. So namaz obligatwar ki konte devan Allah kom pilie Lislam, inn fini oke. Vedir ti kapav rant lakaz dormi la li. Non, li ena pou fer imam pou so pep, pou so tribi. Li retourne, Allahu Akbar, zot tou debout deryer li, "Imam sab, ou pa ti vinn fer Isha laba?" "Wi, sa se enn nafil ki mo pe fer, parski mo pep bizin fer namaz deryer mwa. Mo tribi bizin fer namaz deryer mwa. Bannla pe fer obligatwar, e mwa mo fer enn deziem Isha ki kont kom enn nafil." Imam so lintansion pa parey kouma selwi ki alorye so lintansion. Toulede zot namaz konte, toulede zot namaz konte. Ser frer, ser, eski nou kapav ranvers li? Nou esey ranvers li. Yazid ibn Aswad radiyallahu anhu, li dir, "صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى، فلما سلم أبصر رجلين في أواخر الناس فدعاهما، فقال: ما منعكما أن تصليا مع الناس؟ فقالا: يا رسول الله، صلينا في الرحال." Li dir, mo ti fer swalat avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Mina. Bon, kouma nou tann Mina la, nou fini kone dan Hajj, e kouma nou tann Hajj, nou kone Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konbien Hajj finn fer, enn sel. Li dir kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer salam, letan nou get par deryer, nou trouv de dimoun pe asize. Leprofet dir zot, "Be, ki'nn anpes zot pou zwenn nou?" De dimoun la reponn, "Ya Rasoulallah, be, nou'nn fini fer namaz dan nou latant." Parfwa ou pa abitie trouve sa. Sipa ena enn nika apre asar, ena frer inn fini fer asar boner, li bon antie sa lintansion la la. Letan ou pe vinn fer Isha, li pe deryer laba, li pe so, kouma li pe dibout. Se bann aksion ki pa rekomande dan din. Si ou ena pou atann, atann andeor masjid. Pa atann dan enn plas ki ena enn jamaat, enn namaz obligatwar, mem ki ou'nn fini fer. Mem ki ou'nn fini fer, pa atann dan sa jamaat khana la. Al andeor. Atann lor sime. Kan zot fini la, la ou rantre. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam demann zot, "Be, kifer zot pa ti zwenn nou?" "Ya Rasoulallah, be nou'nn fini fer dan nou latant." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "فلا تفعلا، إذا صلى أحدكم في رحله ثم أدرك الصلاة مع الإمام فليصلها معه فإنها له نافلة." Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir zot, "Pa fer sa. Sa interdiksion la. Mem to'nn fini fer, pa vinn asiz dan enn plas ki bannla pe fer swalat." Li dir, kan kikenn parmi zot finn fer swalat dan plas kot li ete, e answit li gagn swalat avek imam, ki li fer li avek imam, sa pou vinn enn nafil pou li. Sa pou montre nou, ser frer, ser, ki enn personn, mem li'nn fini fer swalat, swa li zwenn deziem jamaat la kom enn nafil, swa li retir li konpletman depi sa masjid la, e non pa li asize, li get bannla fer namaz. Me sa ki avek nou, se kwa isi? Se ki li posib enn kikenn dan sa jamaat la, so lintansion ot ki imam so lintansion, wi, non? Ot ki imam so lintansion. Li posib, ser frer. Donk, sa ki vinn lepwin ki determinn enn swalat pou enn dimoun. Nou pran trwaziem lexanp. Dan Ramadan, mo'nn al bloke lakaz, letan pe fer isi laba, azan Esha inn done, mo pe fer vit mem, letan mo vini, Esha inn fini. Mo'nn rat jamaat la, ok. Ki mo fer, mo retourn lakaz? Atann tarawi debout. Kouma tarawi debout, ki mo fer? Mo rant dan jamaat la. Allahu Akbar. Imam konbien rakat pou fer la li? De. Mwa, avek ki lintansion mo rantre mwa? Esha. Imam fer salam, ki mo fer? Mo debout, mo konplet ankor de rakat, mo gagn mo Esha an jamaat. Imam pe debout avek lintansion tarawi. Mo pe debout avek ki lintansion deryer li mwa? Namaz Esha, obligatwar. Toulede gagn zot rekonpans, wi, non? Toulede gagn zot rekonpans. Sa ki vinn lintansion enn dimoun. Ser frer, ser, li posib pou imam so lintansion diferan avek so ma'moum, e li posib ki pou ma'moum la, li diferan avek pou imam. Nou kontign, ser frer, ser, par nou dir, kan nou finn get li, ki li posib pou imam, li diferan avek musalli ek faraz e nafil, vedir tou pou retourn lor nou lapersonn aster. Mwa, mo pou kone, kan mo pe rant dan sa jamaat la, avek ki lintansion. Malgre ki mo ansam avek zot. Pou sak dimoun, li kapav diferan. Ser frer, ser, mo pe fer swalat, mo tousel. Vedir kan mo pe fer mo tousel la, mo lintansion se kwa? Mo tousel. Eski pandan namaz la, mo kapav sanz mo lintansion, mo fer vinn enn imam? Mo rant dan masjid, pena personn, dezer, mo pa trouv personn, mo pankor fer Zohar, Allahu Akbar, mo fer mo Zohar, enn bay rant deryer mwa. Ayo, inn fini koumanse aster. Parski mwa, mo'nn koumans avek lintansion individiel. Sa dimoun la, eski li gagn drwa vini pou li zwenn mwa e mwa, mo sanz mo lintansion, mo vinn imam anplas? Avan tou, ser frer, ser, zis sa ki ena pou li fer, li net poz lame lor mo zepol. Enn fwa li poz lame lor mo zepol, sa aksion la pran plas. Raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم من آخر الليل فصليت خلفه فأخذ بيديه فجرني فجعلني حذاءه. Enn fwa dan dernie lanwit, dan dernie parti lanwit, mo finn vinn kot Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam e mo finn koumans fer salat deryer li. Ofet, hadith la, se kan Ibn Abbas radiyallahu anhu ti res kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, omilie lanwit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn koumans fer salat. Ibn Abbas, enn kout dan somey, li al trouve. Li ale vit vit, li fer wazou, li vini. Letan li vini, li debout dan gos avek Leprofet. Dan salat mem, Leprofet net trap li, dan salat mem, net avoy li kote drwat la. Apre li kontigne. Nou repran sa hadith la. Vedir kan Leprofet finn debout, linn debout kouma? Li tousel, san lintansion imam. Me kouma enn kikenn vinn zwenn li, si li pa ti akseptab, li ti pou fer li kas so namaz, wi non? Lefe ki li dres so postir pou montre li ki to gagn drwa zwenn mwa, wi non? Ek trwaziem, antan ki enn imam, si mo mousalli pa bon alaryer, mo gagn drwa dres li. Lakoz sa, kan enn imam debout, ser frer, ser, li ena tou drwa get saf. Answit, li fer takbir. Avan enn imam debout, li ena tou drwa get saf. Apre, li fer takbir. Kifer? Parski sa pou fer lor so swalat. Parski se li imam la. Li, li pe pran responsabilite tousala la. Tousala so drwa, al lot kote laba ou vinn isi. Kifer imam? Pa demande kifer. Net sanz plas la, les imam al reponn kifer linn dir sa li. Parski se li, li imam la. Se pou sa li ena tou ledrwa, ser frer, ser, pou li sanz li. Me sa ki avek nou, se kwa? Se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn debout individielman, me pandan swalat, so lintansion inn sanze e li finn vinn kom enn imam. Nou kontigne, ser frer, ser. Eski nou kapav fer enn swalat avek de lintansion? Get lintansion enn dimoun kouma zwe tour dan swalat. Kan il s'agit de obligatwar, inposib, ou pa pou kapav fer sa. Ou pa pou kapav fer lintansion Zohar avek Asar ansam. Pa exist sa. Me selman kan il s'agit de bann namaz sunna, nafil, si li lemem nonb, dan mem ler, ou kapav zwenn tou lintansion dan ou leker, ou fer enn sel aksion, ou gagn letou. Nou redir. Bliye obligatwar, dan obligatwar pena zwenn lintansion. Sakenn dan so ler, sakenn pou li. Non, konsernan sunna, nafil. Si li mem nonb de rakat, dan mem ler, mo fer sakenn so lintansion e mo amenn enn sel aksion, mo gagn tou sa rekonpans la. Lexanp pli fasil pou nou mazine, inshallah, ser frer, ser, se gramatin kan mo'nn leve, sirtou pou enn frer, kan li'nn vinn masjid. Pran li bien. Li rant dan masjid, li fer wazou. Li vini. Enn, li rant dan masjid, li ena ki ena pou fer la? Tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid, konbien rakat? De. Li fek fini fer wazou, li anvi fer tahiyatul wudu. Konbien rakat? De. Answit, li avan fajar. Sunnat avan fajar, konbien? De. Ser frer, ser, li fer zis de rakat. Li fer toule trwa lintansion devan Allah subhanahu wa ta'ala, li gagn toule trwa rekonpans. Promosion parey, pa bizin zis lafin desam sa. Ou gagn li 24/7. Dimoun la, ale right, ou abitie fer ou sunnat lakaz ou. Bien bon. Be ou pa fek fini fer wazou lakaz la? Letan ou debout pou fer sunnat la, avek ki lintansion ou debout pou fer sunnat la? Sunnat fajar, ek osi mo fek fini fer wazou. Mo zwenn sa de lintansion la, parski toule de, de rakat, mo gagn toule de rekonpans, wi non? Mo fer zis de rakat, ser frer. Mo fer zis de rakat. Koumsa mem li ale aster. Donk sa pou montre nou, ser frer, ser, lintansion enn dimoun, li determinan konsernan laksion ki li pe al fer, wi non? Li determinan. Nou pa pe koz lor lintansion, eski li pe fer sa lakoz Allah oubien non, sa se enn lot bout dan tou ibadat, e so plas dan leker, sa dan tou ibadat, me la nou pe dir kouma enn mousalli, li diferansie ant so swalat, kouma enn imam, li diferansie ant so swalat. Nou vinn dan trwaziem parti, ser frer, ser. Kan nou pe dir trwaziem parti, se apre avar ki nou get qibla, answit nou finn get lintansion, apartir de la nou vinn avek bann plas kot nou fer namaz. Ou nou pran li dan enn lot fason, bann plas a evite. Me la, mo ti pou atir zot latansion enn tipe. Sa plas ki nou pe trouve la, se sa Masjid Al-Aqsa. Se sa Masjid Al-Aqsa. Sa ki trouv dan Palestinn. Se le koulwar ki vini, answit ou desann anba ankor, ou gagn mihrab, et cetera. Si zame nou al enn zour, inshallah, kouma finn ansegn nou, ki nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa pou ekrir pou nou resi fer namaz laba avan ki nou kit dunya. Me sa ki avek nou, ser frer, ser, nou retourn dan le size. Bann plas ki nou fer swalat ou bann plas ki a evite, oubien ena plas pa gagn drwa mem fer swalat. Mo'nn konn mo qibla par lord Allah, mo'nn konn mo lintansion, kouma mo diferansie. Aster mo pou debout dan mo plas, konn mo bann plas. Dan mo bann plas, ser frer, ser, nou dir li, an zeneral, nou gagn drwa fer swalat ninport kot sa nou ete, a lexsepsion de sertenn plas. Donk, ena pli boukou kwa dan din, ena pli boukou plas gagn drwa fer namaz ki plas ki pa gagn drwa. Se pou sa nou aprann bann plas ki pa gagn drwa. Enn fwa ki mo'nn konn bann plas ki pa gagn drwa, leres gagn drwa. Nou redir li, an zeneral, tou plas nou gagn drwa fer namaz, exsepte sertin plas. Donk, sa sertin la mem ki par lord Allah nou koumans li azordi, nou terminn li lot semenn. Enn fwa ki mo'nn konn sa bann plas ki interdi la, apart sa, tou plas gagn drwa, ser ser, mo atir ou latansion lor enn pwin aster. Ofet, kan ou vinn lakaz kot mwa, ou mars ar savat partou, hein? Me laba non, tir ou savat. Ki'nn arive? Laba fer namaz laba. Ok. Li bon, alhamdulillah. Sa montre par lord Allah, vreman, ena frer, kan li aranz so lakaz, ser frer, an premie, li fini zwe lor plas wazou la mem. Li fini met enn ti wazou kana apar de so lavabo. Kone kouma nou abitie dir li, malerezman, azordi, kan enn dimoun fer enn move aksion, nou koulout li. Bon, li antor. Me selman kifer kan li fer enn bonn aksion, nou pa ankouraz li? Kan li fer enn erer, ok, nou dir, Allah pa kontan sa, la, sa. Me selman kifer nou pa dir li, to fek fini fer Isha la, hein? To kone devan Allah, to'nn gagn lamwatie lanwit jamaat. Res lot lamwatie la, aster. Fer li resanti enn kontantman ki kan to fer bon, Allah kontan. وما تفعلوا من خير يعلمه الله. Pena okenn dibien ki to fer, Allah kone. Allah kone. Pa zis kan to fer pese ki Allah kone. Ser ser, letan nou get lakaz, vedir mo finn gard enn plas zis pou mo fer namaz. Ok. Kifer ou pa fer dan lakwizinn? Ayo, ou kone. Non, ou pa kone. Non, ou kone. Non, ou pa kone. Kifer ou pa fer dan lasam dormi? Ayo, be, pena be. Non, be, kontign alfabet la, ki'nn arive apre be? Konpran ki'nn arive la? Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir mwa, وجعلت لنا الأرض كلها مسجدا. Finn fer later an antie vinn enn masjid pou nou. Sa Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn fer sa pou le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Mwa, dan mo lakaz, ki mo fer? Mo fer zis enn parti mwa. Kifer mo fer sa? Kisannla anpes ou fer namaz dan ou lakwizinn? Pous latab enn tigit dan kwin, enn zour fer Zohar laba. Kisannla anpes ou fer namaz dan ou salon? Ou kone sak plas ki ou pe fer sijda, sa later la pou vinn temwagn pou ou zour Qiyama? Kifer ou konsantre dan enn sel plas? Pa fer sa. Si later la an antie enn masjid, be mo lakaz pou enn masjid, wi non? Me kifer mo konsantre dan enn sel plas? Pa fer sa. Ser ser, esey sanz li. Esey fer namaz partou dan mo lakaz. Get kouma par lord Allah li sanz latmosfer mo lakaz. Kifer? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith kot li finn dir, li finn gagn sink kiksoz ki bann lezot profet pa'nn gagne, e ladan li dir, e finn fer, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer later la an antie vinn enn masjid. Apartir de la, ser frer e ser, premie se dan kabaristan. Vedir nou aprann bann plas ki pa pou kapav fer namaz, sinon apar sa, par lord Allah, nou pou gagn drwa. Si ena lakwizinn, vini, nou aret fer dan lakwizinn. Me si pena lakwizinn, vini, et sir ou pou gagn drwa fer namaz dan ou lakwizinn. Premie, ser frer e ser, se kabaristan, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ij'alu fi buyutikum min salatikum wa la tattakhidhuha qubura." Gard inpe de zot swalat, de zot namaz. Sunna selman, hein? Tansion demin fajr al fer dan lakaz. Me nou aprann yer, non? Bizin pa fer lakaz vinn kabaristan, bizin fer namaz. Pa faraz inn dir ou. Sa ki sunna, gard inpe, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, pa fer to lakaz vinn kouma kabaristan. Kifer li'nn dir pa fer lakaz vinn kabaristan? An dot mo, se enn plas ki pa fer namaz laba. Se enn plas ki pa fer namaz, se enn plas kot nou finn anter bann dimoun ki'nn mor. E raporte par Anas radiyallahu anhu, kot li dir, "Naha Rasul sallallahu alayhi wa sallam anis salati baynal qubur." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anpes fer salat ant bann kabar. Vedir enn plas kot ou kone ena de kabar, trwa kabar, et cetera, pou ou fer swalat, ou fer namaz dan sa bann plas la, li interdi dan din. Deziem parmi bann plas, ser frer e ser, ver bann kabar. Laba nou koz kabaristan direkteman. Aster dan direksion bann kabar, nou aret la mem. Avan ki nou pran hadith la, li vini sa. Masjid Nabawi. Li vinn tro vit sa. Reflex enn dimoun. Kifer? Parski dan Masjid Nabawi, pou ninport kisannla ki'nn ale, li pou trouv kabr Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan masjid. Ser frer e ser, et sir ki kabar la dan masjid, pa lor lord Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, lor lord lotorite, zot pran zot responsabilite. Parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La tajlisu alal quburi wa la tusalli ilayha." Pa asiz lor kabar e pa fer swalat ver zot. Sa se parol Leprofet. Answit, lotorite inn fer so kabr rant dan masjid, zot pran zot responsabilite kot Allah zot. E non pa, sorry, nou rezet enn hadith, lakoz nou trouv lotorite inn fer lot, sannla non. Nou din res parol Allah ek parol Leprofet e non pa lotorite enn pei. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam met li kler, ser frer e ser, pa asiz lor enn kabar e pa fer okenn swalat dan zot direksion. Ek dan lot hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tusallu ila qabrin wa la tusalli ala qabrin." Pa fer swalat ver kabar e pa fer swalat lor kabar. Vedir, si mo kone dan sa direksion la ena enn kabar, ser frer e ser, pa fer swalat la. Kifer? Parski nou Profet ki'nn ansegn nou sa. Enn pwin, se tou. Si mo kone dan sa masjid la, dan sa direksion la, ena kabar, pa bizin mo lintansion, pa mo lintansion. Mo ena pou net sanz direksion, si pa kapav sanz direksion. Pa sanz direksion kibla. Sort isi al lot kote, si pa kapav, kit masjid la, al dan enn lot plas. Enn fwa ki kan mo pe debout, mo pe fer swalat, mo pa vir ver direksion okenn kabar. Ser frer e ser, raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir, mo ti pe fer swalat pre avek enn kabar. Pre. Pre avek enn kabar. Pa dan direksion la, hein. Omar radiyallahu anhu finn trouv mwa e li finn dir, "Al-qabr, al-qabr." Li dir, mo finn lev latet. Li dir, mwa, mo ti panse li pe dir mwa qamar. Qamar vedir lalinn. Kan li akote ar kabar la, Omar radiyallahu anhu inn kriye avek li, dir li, "Al-qabr." Li lev latet dan namaz, li get lao, li ti krwar pe dir li qamar vedir lalinn. Li dir, ler li finn repet li, li finn redir, kabar, pa fer swalat ver li. Pou montre nou ki bann sahaba ti pe sirvey sa kiksoz la, alor. Ki kalite grav li grav. Bann sahaba ti pe sirvey kwa? Ki personn parmi zot pa fer namaz akote oubien dan direksion enn kabar. E parmi bann plas, ser frer e ser, de dernie plas ki avek nou, se enn plas kot ena bann stati. E sa, ou kapav dir mwa, be kouma, non, sirtou pou bann frer ki travay dan bann biro, parfwa dan bann biro la, ena sa bann stati la. Arive. Si pa sa biro bourzwa, sa li ena li, ser frer e ser, se bann prekosion ki ou bizin pran. Omar radiyallahu anhu dir nou, nou pa rant dan zot bann legliz akoz zot bann stati ki zot ena ladan. Li met li kler, nou pa rant ladan lakoz sa bann stati la. Si nou pa rantre, be kouma nou fer namaz ladan? Si nou pa gagn drwa mem rantre lakoz zot stati, koman se fait-il nou fer namaz? Nou fer namaz ladan. De la, ser frer, ser, nou pe trouv gravite rant dan enn plas ki ena bann statuet ki et adore apar Allah subhanahu wa ta'ala. Me isi, sa ki avek nou pou montre nou ki enn plas ki ena enn statuet, ser frer, ser, pa gagn drwa fer namaz ladan. Se pou sa ki Imam al-Bukhari, rahimahullah, li dir, وكان ابن عباس يصلي في البيعة إلا بيعة فيها تماثيل. Li dir ki Ibn Abbas ti pe fer namaz dan bann legliz. Parski li la koumsa la, bann la, so, me selman, bann legliz ki ena statuet, sa li pa fer selman. Donk, se pa laplas ki li ti pe gete li. Se kwa? Se stati la. Ena enn sel stati ladan, pa gagn drwa fer namaz dan sa plas la. E parey koumsa mem depi Ibn Abbas, radiyallahu anhu, enn parmi so bann konpagnon dir nou, Ibn Abbas ti pe fer swalat dan bann legliz osi lontan ki pa ti ena stati ladan. Si pa ti ena stati ladan, li ti pe sorti e ti pe al fer swalat mem dan lapli. Si ena pou al fer li dan lapli, li al fer dan lapli. Me selman li pa pou fer li dan enn plas ki ena stati. Dernie sa ki avek nou, ser frer, ser, nou dir bien, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe ansegn nou sa, ena plas nou pe trouve la, par exanp, Kabaristan. Li pa enn plas haram, li. Me selman laksion ki nou pa gagn drwa fer laba. Laksion ki nou pa gagn drwa fer laba. Donk, demin, li posib, kouma nou ti dir, li kapav dan masjid mem, ena enn plas nou pa gagn drwa fer namaz la. Par lor la, de semenn de sela, nou ti dir, kapav dan masjid mem, ena plas nou pa gagn drwa fer namaz. Ou li posib dan nou lakaz mem, ena plas nou pa gagn drwa fer namaz. Ou dir, be, ou pa fek dir, non. Nou fek dir fer namaz partou dan lakaz. Me ena so sitiasion ki nou pa gagn drwa. Se enn plas kot enn dimoun finn al rat namaz. Ou pa ranplas sa namaz la dan sa plas la. Demin, ou'nn rat fajar, ou'nn dormi. Ou pa ranplas sa fajar la la, al dan lot lasam. Sa plas ki ou'nn rat namaz la, ou pa ranplas sa namaz la dan sa plas la. Pa fer sa erer la. Kifer? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, sa ki li finn ansegn nou, se kwa? Si enn personn finn dormi e li'nn rat swalat pandan so somey, kan so somey kase, li pa fer swalat dan sa plas la. Li bouze, li ale, li al dan lot plas. Raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir, nou finn aret lor semin pou repoze dan dernie parti lanwit, ansam avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e nou somey pa finn kase ziska ki soley finn leve. Vedir ler fajar inn fini. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn leve, li finn dir ki sak personn atrap latet so montir e li bouze, li ale, kar se enn plas ki Shaitan finn prezan avek nou. Lakoz sa, li dir nou bouze dan sa plas la alor. Lefet ki mo'nn rat namaz la, ki vinn avek mwa la? Se Shaitan. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, ser frer, ser, li dir ek so bann sahaba, bouze, bouze, li ale. E dan lot riwaya de sa hadith la, li dir, تحولوا عن مكانكم الذي أصابتكم فيه الغفلة. Deplase depi sa plas kot linatansion finn tous zot la. Bouze depi la alor. Sa plas kot to finn al rat namaz la, demin pa neseser somey. Demin kapav to pe koze, koze, e namaz inn fini alor. Pa ranplas li la alor. Parski dan koze, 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 Shaitan inn al fini pran mwa, ler namaz inn termine. Ser frer, ser, sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou, ki enn dimoun finn tom dan sa sitiasion la, ki li bouze, li al ranplas sa namaz la dan enn lot plas, e li pa fer sa namaz la dan sa plas ki li finn rat so namaz la. E inshallah, lot semenn, ser frer, ser, nou kontign lor bann plas, kouma nou dir, pa bann plas ki pe, me bann plas a evite pou nou fer nou swalat. وصل الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.